Mata upu se fuluono. O le ulu fale atu Arona i le mea paia. Ua fetalai mai fo Iova ia Mose. Ina ua umona oti o atali e to olua Arona. Na la faitaulanga i lumo Iova. Ma oti ai i la ua. Ua fetalai mai Iova ia Mose. Ina whaiane ia ia Arona lo uso. Awane i urufale o ia ia so faiso o i le mea pa ia i tala atu o le ia pui pui. I lunga o le no fo le alofa o i lunga o le ato la au. Ina ne i oti ei o ia. Awa e whaalia au i le au i lunga e o le no fo o le alofa. E whaapeo na urufale o Arona i le mea pa ia. Na te awa tua se povi po ata anoa e whai mataulanga mo le angasala. Ma se mamo e po ai whai mataulanga mu. E ofu o ia i le ofu tino le ia vavae pa ia. E ofu fo ilo na tino le ofu vae o le ia vavae. E fusia fo ilo na sulu ngā titi le fusi o le ia vavae. Ma le pulo o le ia vavae pulo wai o ia. O ofu pa ia. O le mele na te ta ele ilo na tino i le vai. I le ofu ai o ia. Na te talia fo ia i le whaapotopotonga o le whanaunga Israelu o ti poa e lua. E whai mataulanga mo le angasala. Ma se mamo e poa e tasi e whai mataulanga mu. E avatua fo i Arona na povi poa ta anoa e whai mataulanga mo le angasala mo ia lava. Ona whai e leo le tongi ola mo ia lava. A toa malo na lava a inga. E ave fo e io o tie lua. Matu atu ai ilu mo Iova i le whaitotoa o le whale whetawha i o le whapotopotonga. Ona whaia le Arona o vili o tie lua. O le tasi vili ma Iova. O le tasi fo e vili ma le oti o le atu e alu. E avatua fo e Arona le oti na whaasanga i le vili e Iova. Ma whaia i le taulanga mo le angasala. A o le oti na whaasanga i le vili o le oti o le atu e alu. E tu ina atu ola le ilumo Iova. E whaia i le tongi ola. E tu atu ai e whaima oti e alu le vao. E avatua fo i Arona le powi po ata anoa o le taulanga mo le angasala mo ia lava. Ona whaia i le o le tongi ola mo ia lava. Atoa malona lava a inga. Na te whasi fo i le powipo ta anoa o le taulanga mo le angasala mo ia lava. E ave fo i e ia le ipu e mua i mea manongi. Ua tumu i malala a asa o le afi mai le fata faitaulanga i lumo Iova. Maona lima ua tumu i mea manongi. Ua tu inini ia. E ave fo i e ia i talantu o le ie pui pui. Na te tu ina atu fo i le mea manongi lunga o le afi lumo Iova. Ina ia ufitia le no fo le alofa o i lunga o le ato la au o le tu la fono. I le asu o le mea manongi. Na ioti lava ia. E ave fo i ia nisi toto le povi po o tanoa. Ma sausau ai ilo na tamatama i lima i le no fo le alofa ilo na itu i sasae. Na te sausau whaafitu fo i nisi toto ilo na tamatama i lima. I luma o le no fo le alofa. O na whasia i le e i o le oti o le tauranga mo le angasala o le nuu lea. Ma avelo na toto i tala antu o le ie pui pui. E whai fo i le toto e pei o na ia whai i le toto o le pui po ta anoa. E sausau ai fo i lunga o le no fo le alofa. Ma luma o le no fo le alofa. Na te whai fo i se tongi ola mo le mea pa ia. O no le leanga o le whanaunga Israelu. O na o lātou solitu la fono fo ia lātou wanga sala umma. E whapea fo i o na whaia ia mo le whale whetā whai o le whaaputuputonga. O loo tū mau i ante i lātou i o lātou leanga. Awane i eise tangata i le whale whetā whai o le whaaputuputonga pe auru whale o ia i le mea pa ia whaia i le tongi ola. Ina se ia uru whafo ia. Se ia uma fo i o na whaia ia le tongi ola mo ia. A toa malo na ainga. A toa fo i ma le whaaputuputonga o Israelu. E alu fo i o ia i whafo i le whata Faitauina o i lumo Iova. E whai e le tongi ola mo le whata.
Na te ave fo nisi toto o le povi po atanoa, a toa ma nisi toto o le oti, ma tu ai nifo le fata faitaulanga ia so ai. Na te sau whaafitu yo na lunga nisi toto ilo na tamatama i lima e whaamamai nai, ma whaapa ia i nai, ai le leanga o le whanaunga Israelu. A umafo yo na whaia ia o le tongi ola mo le mea pa ia, ma le whale whetā whai o le whaapotopotonga, ma le whata whaitaulanga. O na au mai ai leo le otiola. E whae e fo i a rona na lima e lua i le ulu o le otiola. Ma whaali o na lunga o amio leanga uma le whanaunga a Israelu. Ma o lātou soli tū la fono uma i a lātou wanga sala uma. O loo whae e ai i le ulu o le oti. O na tu atu ai leo le oti i le lima o le tangata o saunia e ave i le vao. E ave fo i le oti o na lunga lātou amio leanga uma i le nuu. E le aina. Na te tu ua fo i le oti e alu i le vao. O na ulu fale atu ai leo aruna i le fale whetā whai o le whaapotopotonga. Ma tu e se ai ofu o le ia vavae na ia ofu ai ina ua ulu fale o ia i le mea pa ia. Ai tu ua i lava. Na te tā e lea fo ilo na tino i le vai i le mea pa ia. Ma ofu i o na lava ofu. O na ulu fafo lea. Ma whaila na taulanga mū, ma le taulanga mū a le nuu. O na whaia i leo le tongi ola mo i a lava ātua ma le nuu. O ngā ofo i o le taulanga mo le angasala, na te susunu ina ia i le whata whaitaulanga. O le na tu atu le oti, na whaima oti e tu atu e alu, na te taia o na ofu, ma tā elelo na tino i le vai, e muli ane o na alu ane i leo i e le tongala wapi. O le povi po ata anoa o le taulanga mo le angasala, ma le oti o le taulanga mo le angasala, na veo la toto i le mea pa ia e whaia i le tongi ola, e ave i tu o le tongala wapi, ma la tau susunu i le afi o la pao, ma o la tino, ma o la ota. O le na te susunu ina ai e tae io na ofu, ma ta elelo na tino i le vai, e muli ane o na aluane ai leo o ia i le tongala wapi. O le tula fono le iante outou e whaafavau. A o le fitu o masina. O le aso se fulu o le masina. Ia pupu ngati ai outou e outou. Au atu te whaia sina ngā ruenga. E se tama le ele. Po se tangata ese a au mau iante outou. Au o le aso le whai ele tongi ola mo outou e whaamamai nai outou. Ina ia mama outou ilu mo Yehova ia outou anga sala uma. O le sapati le tau te malolo ai. Ia pupu ngati ai outou e outou. O le tula fono le e whaavavau. O le whaitaulanga fo i e whaauina ia. E tofia fo i e ia ina ia whaia le whaiva o le whaitaulanga. E sui a ilo na tamā. O ia lea na te whaia le tongiola. Na te ofu fo i ofu o le ia vavae. O ofu pa ia lava ia. Na te whaia fo i le tongiola mo le malu pa ia. Na te whaia fo i le tongiola mo le whale whetā whai o le whaapotopotonga. Ma le whata whaitaulanga. Na te whaia fo i le tongiola mo le au whaitaulanga. A toa matangata umo le whaapotopotonga. O le tula fono le nei ante outou e whaavavau. E whai le tongiola mo le whanaunga Israelu no alato wanga sala umma. E tai whai whaatasi i tausanga. Ua ia whaia fo i e peo na whetalai mai ai o Yehova ia Mose.